Ingdeng hini Barla Hirbang Amei KLA pen kedengpon. Prapjin pen Jengkha havar along tame Degree College padoponpo. Nijang Karbi Anglong District along Umpanai PHC lapen Jirikindeng PHC along Covid vaccination ke-en aphai jumpe. Baburam Terang arong arat methang arong kacheleng atovar kepangthir asai kedengpon. Jakhong niphai 23 arni Karbi Lammet Amei Nihang Dhansiri Longri Amei atum pen kepatirpipon hini angdeng Barla Hirbang Amei Bokajan Sport Association Auditorium Hall along alir alon pen peman. Sonsi adap porphai 8 pen chikimo ajaimek Dabam Rongpi pen jalinsi Doctor Numal Momin Deputy Speaker Assam Legislative Assembly chetongdunsi karlitang lammet lamchong kachinghon ato aphan chikimopon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar chetongdun pen KLA tiripi amei ameiphu Barim Ingti, Padma Shri Dhaneswar Ingti, ex EM Karbi Anglong Autonomous Council Longki Timung, ex EM Jiban Chandra Pathak, ex Karbi Anglong Autonomous Council Ramsing Tokbi, kongchunbang KLA tiripi amei Joysing Tokbi, AJYCP President KADC Jitu Phukan lapen ongdung lammet kachinghon akorte ingjir anparta kethe keding atum chetongdun rinti. Hirbang amei along bang phlikep sose Karbi Anglong angkang pen kaprek kaprek KLA alongri amei aro atum pen hirjir kehirji patipon rinti. Laso along nongnam chethang klongklong ahirbang bang phokep sose ahirbang atum pen hirjir hirpon rinti. Labangso kachepate atum angbong pen kehaidun atum kechengsi anong-e thare Sanjoy Bey KLA Hidipi aro, hidi hini angdeng anong-e thare Rupsing Tokbi KLA Hanjanglangso aro, lapen kethom angdeng anong-e sangpi Homaira Beypi KLA Bokajan aro pen chepalongdun. Sonsi bangpho atum Borasing Ronghang KLA Dongka Chingthu aro, Dhoniram Teron KLA Inglongpo aro, Birendra Rongpi KLA Horichand Sarpo aro, Sarjon Bey KLA Tarkong aro, lapen Indrajit Teron KLA Rongthilo aro atum pen ning kerung anong-e chepalongdun rinti. Hanjanglangso pen Rajiv Son Rongpi report, Malong News. Jakhong niphai 23 arni Nijang Karbi Anglong Jengkha havar along lo kacharli ariso ejang atum aphan isi abar sai keme kevanpi. Jengkha havar along lo thanbang atum kematha pen Jengkha Irrigation IB along lo thanbang politics klembangphu lapen KSA klembangphu atum pen chingrumsi Jengkha havar along Degree College padonang pu amei kangnipon. Prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen Education EM aphan kachetongdamji aphan sai dengponpo. Lapen labangso college pining ke padopon un-edet tahai, lasi moning pensi padoponpo pusi nangpachinidun. Jengkha havar along sitame school mesen mesen dolo lapen higher secondary sitame dolo. Bonta degree college abang kavedet ajok penang lo kacharli aning kehang ariso ejang atum sitame akahelo kacharli dam un-e pen ajok kacharli aning kehang ariso ejang atum akanahok ta dolo. Lasi prapjin pen Jengkha havar along degree college padoponpo lapen labangso degree college along art stream si padopon chotlang pusi nangthan pachinidun. Phelangpi pen Bidya Sing Teron report, Malong News. Ningka baithang korte. Ning keduk alam dokok si nelitum pini dak kachetong kachingrum. Ning keduk alam ke lapu helo, nelitum adim lo kacharli osomar dopik, lahai osomar atum keduk kedak, keduk ke kelak kedak hem osomar. Api apo atum alangli osomar atum aphan kapang, kacharli pangpi unji aning hang sita un-edet. Athe ladak degree college atum. Don Bosco lapen ke Jengkha High School along higher secondary dolo, lapen Mohammadpur College along higher secondary dolo sita degree college along ke. Amatsi la degree college kacharliji aphan osomar atum kedamji adim do sita dam thekthedet. Laso apotsi nelitum chingvai chingsai si Jengkha along ta isi mesen degree college bilonang panlonang isi nelitum ladak jirpo jirpi kethe keding rat aphan chehang lapen ke nelitum dak kedong Karbi chot, Karbi ajati chot kali, ya Nepali ajati amonit do, Bihari do, Boro do, Garo do, lasi lahai atum pen nelitum chingvailo, je kenang chot sati lo la degree college ke Jengkha along nelitum binangpo, lapen ke labangso akam kachunji aphan nelitum Autonomous Council along damsi hadak CEM akehai, Education EM akehai, lapen CEM akehai aphan chunri damnangpo pusi nelitum cheparai ponlo, lapen nelitum dam kaprangpo, sorkar aron kopima kenangchotji, la degree college kebi aphan, lapen ke nelitum cherap cheto pensi aron anta kepaplengji aphan nelitum chithi ponpo, asai dengponpo. Pining angbong si labangso a-college kebi pon-ikji pusi chingvai pon ta do ma? Pining amat ke kali, nelitum ka-target tangte moning aningkan. Pining pensi la ahem ari abang unte nelitum parjappo, lapen ke laso alam abang nelitum pachethangpo, lasi moning a-session pensi a-college abang ke pangcheng pon nangpo pusi nelitum pachethang. Labangso a-college kebi pen kopipi a-stream si kebi pon la kepado pon? Non amat ke nelitum kemang dam ke arts stream chole. Science stream biji pu ta ning kehang do seta la chokam amo alam ta dokok. Athe science stream along ke kethan abang atum aphan, lecturer atum aphan kepine adorma thepi. Lahai abang nelitum archai la. La arts anta nelitum union ema aso alam dolang. Lasi mo aphi jongsi sorkar atum nangkerap pen chundet pulote science stream aphan ta nelitum bor-i ponji pusi nelitum chingrai. Pini labangso achingrum along political pen do ma mate komat atumsi pini kachingrum along chingrum? Chingrum ko mane political party masi ta bunta hai mane seta dak nelitum pini labangso chingrum nang pu ka-organize abang ke, laso alam pachethang abang ke, Lokethan master kehai atumsi keklem, neli methang mata sorkari asakor lang, political party pen chule laso amei nangkepi ta kali. Athe dak arat atum mo aphi aphan kamatha pon mesen kamatha pon thek atumsi pon kachingrum lo. Lapen nelitum un-an ke laso abang kapachunji abangsi bor-i ponpo. Lake nelitum party alam si lo. Nijang Karbi Anglong Amri ahavar along Risk Communication lapen Community Engagement mate jasemet COVID-19 lapen routine immunization cheroktok amei Amkachi CFC Hall along kepadopon. Laso amei along jasemet UNICEF lapen VHA I New Delhi cherapdunlo. Lapen kepachunpon lake Ghorua Lumding Assam. Labangso cheroktok amei kedo athepi alam ke kedamtang aningkan pen pini arni anta COVID-19 vaccination second dose kepidunde atum ongdung aphai kedo pen ajok UNICEF lapen puthot VHA I atum pen Ghorua Lumding atum lapen ASHA keklem atum, ICDS, Anganwadi lapen chenglok HSG atum pen labangso cheroktok amei padoponlo. Nijang Karbi Anglong angkang Umpanai PHC lapen Jirikindeng PHC along second dose aingprim kachepidun aphai jumpiklang lapen labangso aphai kejum apotsi labangso cheroktok amei tame pedo nangkoklo pusi coordinator Dilip Dey ahin pen than pachinipon. Umsabai pen Bong Imrongpi report, Malong News. আজি আমি এইটো আমাক আমকাচি ভিলেজত আহিছোঁ। এই আমকাচি ভিলেজটো হ'ল উম্পানাই ব্লক PHC-ৰ আণ্ডাৰত এটা ভিলেজ হয়। আৰু আমি আহিছোঁ ইউনিচেফ আৰু Voluntary Health Association of India jointly এটা প্ৰগ্ৰাম লঞ্চ কৰিছে COVID-19-ৰ ওপৰত, Risk Communication and Community Engagement বুলি। তাৰমানে কিছুমান ঠাইত আমি ছাৰ্ভে কৰি পাইছোঁ যে COVID-19 ভেকচিনটো বহুত মানুহে এতিয়াও লোৱা নাই, বা কোনোবা মানুহে ফাৰ্ষ্ট ড'জ লৈছে তো ছেকেণ্ড ড'জ এতিয়ালৈকে লোৱা নাই, আৰু বহুত ঠাইত প্ৰিকশ্যন ড'জটো এতিয়ালৈকে লোৱা নাই। তাৰ ভিতৰত আমাৰ এই উম্পানাইত বহুত এটা ডাঙৰ গেপ হৈ আছে। গতিকে আমাৰ ইউনিচেফ আৰু Voluntary Health Association of India jointly আমি Risk Communication and Community Engagement প্ৰগ্ৰামৰ মাজেৰে আমি প্ৰতিটো ভিলেজত, ভিলেজৰ হেড বা গাঁওবুঢ়া হওক বা তাক ইয়থ লিডাৰ হওক, SHG হওক, আশাকৰ্মী, অংগনবাড়ী ৱাৰ্কাৰ, তেনেকা ৱমেন্স গ্ৰুপ, তেনেকা আমি বহুত গ্ৰুপক আমি লগ কৰিছোঁ আৰু লগ কৰি সিহঁতক আমি এংগেজ কৰিছোঁ, যাতে সেইটো অঞ্চলত COVID-19 vaccine এতিয়ালৈকে যিবোৰ মানুহে লোৱা নাই, বা ফাৰ্ষ্ট ড'জ লৈছে তো ছেকেণ্ড ড'জ এতিয়ালৈকে লোৱা নাই, সিহঁতক আমি আইডেণ্টিফাই কৰিছোঁ বা আইডেণ্টিফাই কৰা এতিয়াও বাকী আছে কিছুমান ঠাইত। আৰু আইডেণ্টিফাই কৰাৰ পিছত সিহঁতক আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যে ওচৰৰ কোনোবা হেল্থ চেণ্টাৰ নাইবা ব্লক PHCত গৈ সিহঁতে যাতে ক'ভিড-19 ভেকচিনটোৰ ফুল ড'জটো লয়। বাকী বহুত মানুহ আছে যিবোৰ 60 প্লাছ মানুহ এইজ হৈছে, সিহঁতৰ বুষ্টাৰ ড'জটো ল'ব লাগে, সেইটো সিহঁতে বুষ্টাৰ ড'জটো সিহঁতে এতিয়ালৈকে লোৱা নাই। কিছুমান ঠাইত মিছকমিউনিকেশ্যন আছে বা আমি যিটো ক'ব পাৰি যে কিছুমান ঠাইত এটা মিছা এটা বাতৰি ওলাইছে যে ক'ভিড-19 ভেকচিনটো ল'লে সিহঁতৰ আয়ুটো কমি যায় বা কিবা কিবি হয়। এইটো এটা ভুৱা বাতৰি ওলাইছে, এইটো হোৱাটছএপতো ওলাইছিল। কিন্তু বহুত মানুহে এতিয়া আমি এৱাৰনেছ কৰাৰ পিছত আগুৱাই আহিছে ফাৰ্ষ্ট ড'জ লোৱাৰ কাৰণে, বা যিবোৰ ফাৰ্ষ্ট ড'জ লৈছে তো ছেকেণ্ড ড'জ লোৱা নাই, সিহঁতে আগুৱাই আহিছে ছেকেণ্ড ড'জটো লোৱাৰ কাৰণে। আৰু প্ৰিকশ্যন ড'জটো এতিয়া বহু মানুহে শাৰী পাতি ল'বলৈ আগবাঢ়ি আছে। যোৱা পৰহি দিনা মই জিৰিকিন্দিং ভিজিট কৰি আছিলোঁ, তেতিয়া আমি দেখিছোঁ যে জিৰিকিন্দিং PHCত এটা দীঘলীয়া এটা শাৰী পাতি সিহঁতে থাৰ্ড ড'জটো লৈছে। তাৰ মানে আমি যে এৱাৰনেছ কৰি আছোঁ, সেইটো এৱাৰনেছ কামত আহিছে। আৰু আমাৰ গাঁওবুঢ়া হওক বা গাঁৱৰ ইয়থ লিডাৰ হওক, SHG group হওক, আশা কৰ্মী হওক, অংগনবাড়ী কৰ্মী হওক, youth leader. Second dose লোৱাৰ আগত আছিল 9 মাহ পিছত ল'ব লাগে, এতিয়া 6 মাহ কৰিছে গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াই। আৰু এই প্ৰিকশ্যন ড'জটো 18 প্লাছৰ, এতিয়াওতো সিহঁতৰ 6 মাহ বা হোৱা নাই। তো যিবোৰ মানুহে 18 প্লাছত, যিবোৰ মানুহৰ 6 মাহ হৈ গৈছে, সিহঁতে ল'বলৈ পাৰিব। অংগনবাদী কৰ্মী আৰু বিভিন্ন মেডিকেল টিমৰ আশা কৰ্মীহঁতে গাঁও গাঁও চুকে কোণে যোৱা সময়ত বিভিন্ন বাধাৰ সমস্যাৰ সন্মুখীন হয়। হয়, হয়, হয়। এইটোৰ ওপৰত আপুনি কি ক'ব? সন্মুখীন হয়, আমি গম পাইছোঁ, আমি মেক্সিমাম ঠাইতে গম পাইছোঁ যে ভেকচিনটো ল'লে কিবা কিবি হয়, আমি নলওঁ, ল'লে কি হ'ব, তেনেকা বহুতে কৈছে। কিন্তু আমাৰ মানুহবোৰো কিন্তু সিহঁতক বুজাবলৈ চেষ্টা কৰি আছে যে এইটো ল'ব লাগে, ল'ব। চাওক, এইটো ভেকচিনটো অকল আমাৰ অসমত নহয়, আমাৰ অকল উমপানাইত নহয় বা অকল ভাৰতবৰ্ষত নহয়, গোটেই ইণ্ডিয়াত, গোটেই পৃথিৱীত কিন্তু এই ভেকচিনটো চলি আছে। আৰু এই গোটেই ৱৰ্ল্ডত যেতিয়া চলি আছে, এটা ভাইলৰ পৰা এতিয়া ধৰক 10জন মানুহে দিছে, 10জন মানুহৰ ভিতৰত এজন মানুহৰ কিবা কাৰণত মূৰ বিষাব পাৰে, যিহেতু বডিত ৰেজিষ্টেঞ্চটো কম থাকিলে তেনেকা হয়। তো সেইটো কাৰণে ভয় খাব নালাগে, আপোনালোকে ল'ব পাৰে, একদম নিশ্চিন্ত ল'ব পাৰে আৰু আগুৱাই আহক চবে, এইটো কামত আমাক সহায় কৰক। কিছুমান ব্যক্তি এনেকুৱা ভেকচিনটো লোৱাৰ পিছত মৃত্যু হোৱাও তেনেকুৱা দেখাইছে। আৰু সেইটো তাকে ভিত্তি কৰি কিছুমান মানুহ শাৰীৰিকভাৱে এনেকুৱা অংগনবাদী কৰ্মী আৰু এনেকুৱা আশা বাইদেউ সিহঁতক শাৰীৰিকভাৱে আক্ৰমণ কৰাৰ আক্ৰমণ চেষ্টা কৰিছে বোলে। হয়, তেনেকুৱা হয়। আমি গম পাইছোঁ, কিন্তু এইটো কিন্তু একদম কোইনচিডেঞ্চ, সিহঁতৰ আগতীয়াকৈ কিবা বেমাৰ থাকিব পাৰে, আগতীয়াকৈ কিবা বেমাৰ থাকিব পাৰে। এইটো বেমাৰ যদি থাকে, কিবা ডাঙৰ বেমাৰ থাকে, লোৱাৰ আগত ডক্টৰৰ লগত কনচাল্ট কৰিব লাগে। কিন্তু তেনেকা কিন্তু গোটেই পৃথিৱীত লৈ আছে, তেনেকা কেছ কিন্তু ৰেয়াৰ। কোনোবা হয়তো কিবা বেমাৰত পৰিছে বা আপুনি কোৱা যেনেকা মৃত্যু, কিন্তু আমি কিন্তু তেনেকা আমি বিশ্বাস নকৰোঁ, কাৰণ এটা ভাইলৰ পৰা 10জন মানুহক দিয়ে, তো 10জন মানুহতো মৃত্যু হোৱা নাই। তো তাৰ হৈছে, গতিকে তাৰ হৈছে মানে তাৰ আগতীয়াকৈ কিবা বেমাৰ আছিল, সেইকাৰণে কিন্তু তাৰ সেইটো। Jakhong niphai 23 arni Arnam Langpi ahavar arlo Baburam Terang arong arat atum thurpaksi methang arong atovar chepangthir asai kedengpon. Sonsi hadak arong arat atum pen nangpachinidun ateng ke ningkan isi angbong pen batai kethom batai phli ke lapuson rong angbong atovar chepangthir asai klemponbom. Lapen arve kejang apor ahut lote bike, cycle lapen gari keponji aphan kasiksak dokok titi. Laso ajok lapuson adim seta nelitum mena arong isi thurpaksi klemdet titilo puta nangthandun. Anparta Baburam Terang arong arat atum local MAC sir Salbon Telenga aphan choningri ponthu non ningkan phongbong nelitum Baburam Terang arong angbong tovar pen chenglok kejun alang lapen kaprek kaprek mesen avarsai nangpi nangji pusi choningri pon puta hadak arong arat atum nangthan pachinidun. Hanjanglangso pen Rajibson Rongpi report, Malong News. Lapen nelitum arong lake Baburam Terang arong. Lasi nelitum pini labangso dak kachingrum nangkok la-an kheti angru pusitame sai dosuri pen sitame edon inut nelitum labangso methang rong rup tovar kedam kevang kasiksak pen ajok osomar kebi kithi ta do, anpar sitame tovar ke ilitum methang si chepangthir nangpo pusi methang kacheleng atovar ke ilitum le chepangthirthe pulo tangte bang ke nangpangthirpi abang avelo pu matha pensi pini nelitum lapu-an asai kachingkhan angbong pen sitame nelitum labangso asai dengponlo. Lasi nelitum labangso atovar barikha ahut pulo tangte nelitum siksakpi. Tovar keheno pen chenglok kedam kevang kasiksak. Lasi bike kadokave kacheleng gari do atum an sitame siksakpi. Sitame lapusonsi nelitum ningkan isek angbong sitame nelitum achiklo jonvang sitame lapuson tovar keheno lapuson dolo pulo tangte pu chingki chingvaipo. Lasi nelitum rong isi pen thurpaksi lapusonsi selambom. Lapuson athak tovar keheno nelitum aphan la kedotang, kedobom party atum sitame vang pen nelitum labangso tovar aphan nangchechaklo. Puvoiphit sitame kachechak ateng pen paplengpledetlo. Lasi non kevangji ningkan pho angbong labangso non ilitum Deopani a constituency MAC lo, Sarbon Telenga. Alangli si nelitum aphan labangso rong rup kadokave tovar keme keheno an sitame nelangponpo pusi nelitum kadokave sitame ningthelo lapen alangliphan sitame choningri parpik. First Karbi Anglong District Yogasana Sport Competition kepadopon. Karbi Anglong District Yogasana Sport Association affiliated to Assam Yogasana Sport Association and National Yogasana Sport Federation atum chelang pen Sarihajan Health and Wellness Center atum pensi mei chepahemphupon. Jakhong niphai 23 arni adap porphai 8:30 apor malom pen Hanjanglangso HS Auditorium Hall along First Karbi Anglong District Yogasana kachepate pemanpon. Alohi aman pen kachetongdung MLA, Deputy Speaker Dr. Numal Momin, Dr. Deuri, Dr. Jyoti Prasad Mudoi, Deliram Terang, Basapi Rongpipi, Rupsing Rongpi pen chenglok kethe keding atum chetongdunsi Yogasana kachepate along ardi pidun. Anparta labangso Yogasana kachepatepon along bang 50 sose ariso ejang atum chepatedun rinti. Sonsi kachetongdun alohi Dr. Numal Momin lapen Dr. Deuri atum yoga aputhak lamthe kethanpon ke yoga keklem pen ongdung akeso chepajok un lapen ke yoga keklem pen te e-ok epran aphan mesenji pu than pachinipon. Anparta bangso kachepate along kehaidun abangphu bangphi atum aphan sitame nong-e tame pajirpon rinti. Hanjanglangso pen Rajiv Son Rongpi report, Malong News. কিন্তু পোষ্টাৰটো যদি, পোষ্টাৰ যদি ভুল কৰে যে আমি কৰিবলৈ কৈছো আপোনাৰ গৰুড় আসন, কৰিছে বৃক্ষাসন, then he will get zero. Health and Wellness Center তেতিয়া তেওঁ ভুল হ'ব। গতিকে ৰং পোষ্টাৰৰ কাৰণে তেওঁ সকলোৱে মিলি কাৰ্বি আংলং যোগাসনা স্পৰ্টছ এছ'চিয়েশ্যনৰ সহযোগত And then আমি ষ্টাৰ্ট কৰিবলৈ মানে আগবাঢ়িছো। যোগাসনা কম্পিটিশ্যনটো আমি আমাৰ অনাৰেবল জাজেছ কম্পিটিশ্যনটো পাতিছোঁ। ভাস্কৰ গগৈ ছাৰ এণ্ড ইয়াত মানে কি হয়, যিকেইজন ইয়াত চিলেক্ট হ'ব, তেওঁলোকক আমি ষ্টেট লেভেলত যাতে পঠাব পাৰোঁ। First, second, third, sub junior আৰু junior, 9 two 18 years বাচ্চাবিলাক। ছাৰ, তেনেকৈ প্ৰাইজ ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যনো হ'ব নেকি আজি? আজি প্ৰাইজ ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন হ'ব। প্ৰাইজ ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন মানে মেডেল আৰু চাৰ্টিফিকেট থাকিব। যিবিলাক চিলেক্ট হ'ব, তেওঁলোকক আমি ষ্টেট লেভেলত খেলাবৰ কাৰণে পঠাব পাৰিম। কম্পিটিটৰটো কিমানমান হ'ব ন? কম্পিটিটৰটো এতিয়ালৈকে 20 হৈছে এৰাউণ্ড। আৰু হোৱাৰ আশা আছে, খটখটিৰ পৰাও আহিব, বোকাজানৰ পৰা আহিব আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ বেলেগ বেলেগ ঠাইৰ পৰাও আহিব। Competitors, are you ready? কেনেকুৱা ফিল কৰিছে? হা? কেনেকুৱা ফিল কৰিছে? ভাল লাগিছে। আমাৰ মেইন মট'টো আছিলে, আমি মানে এনেকুৱা কম্পিটিশ্যন কৰিম বুলি ভবা নাছিলোঁ। আমি ৰাতিপুৱা 5:30ৰ পৰা 6:30লৈকে আমি ষ্টেডিয়ামত আমি কিবা কৰোঁ, এক্সাৰচাইজ কৰোঁ। এইটো আমি চৰিয়াজান health and wellness চেণ্টাৰৰ আণ্ডাৰত আমি কৰি আছিলোঁ। কিন্তু আমাৰ কেইজনমান যোগা ইনষ্ট্ৰাক্টৰ, এজন গগৈ, শৰৎ গগৈ দাহঁতৰ সহযোগত, তেওঁলোক নেশ্যনেল যোগাসনা স্পৰ্টছ এছ'চিয়েশ্যনৰ মেম্বাৰ হয়, তেওঁলোকৰ সহযোগতহে মানে কি হয়, আমি যাতে ইয়াৰ পৰা বাচ্চাবিলাক, কি বুলি কয়, আমি ষ্টেট লেভেলত যাতে পঠাব পাৰোঁ, সেইকাৰণে আমি এইটো পদক্ষেপ ল'বলৈ আগবাঢ়িলোঁ। এনেই আমাৰ মেইন মট'টো আছিলে আমি ইয়াত থকা মানুহবিলাক, মানে যিবিলাক 30 ইয়াৰ্ছ এবভ হ'লে মানে আমাৰ NCD, mainly আমাৰ NCD মানে হাই pressure, diabetes, cancer, এই ৰোগবিলাকৰ পৰা আমি যাতে প্ৰিভেণ্ট কৰিব পাৰোঁ, মানে যিবিলাক বেছি শকত হৈ যায়, বেছি অবেছ হৈ পেলাই যাতে সেইবিলাক বেমাৰ নহ'বলৈ আমি যাতে আমি প্ৰিভেণ্ট কৰিব পাৰোঁ, সেইটো পদক্ষেপ লৈ পেলাইহে আমি চৰিয়াজান HWC, মানে health and wellness centre, আমি এই পদক্ষেপটো লৈছোঁ। সদায় ৰাতিপুৱা মৰ্ণিং যোগা এক্সাৰচাইজটো, এইটো আমি সদায় কৰি যাম। কিন্তু তাৰ বাহিৰেও কি হ'ল, যে ইয়াতে সৰু সৰু ল'ৰা ছোৱালীবিলাকো আহিবলৈ ল'লে, তেওঁলোকক আমি কম্পিটিশ্যন ৱাইজত কম্পিটিটিভলি যাতে আগুৱাই লৈ যাব পাৰোঁ, সেইটোৱে আমাৰ পদক্ষেপ। Ihum sangti keroi pon adampar Borkok along kachingkoi. Vothatlangso Police Station keparlo Borkok angden ihum sangti keroi pon adampar tovar kaheno ajok longle kangduk ajo an kelirok ajok menmen chingkoiphit. Kachingkoiphit atruck kepangthek amek AS-02AC-9424 helo. Labangso atruck lake Vothatlangso lapen Nagaon ansi sangti keponpon. Kevek lapen kachethap atum areng ahu keso avelang lapen atruck sitame lapu krepphit chot ajok ke nahok ke avelang pusi chiniponlong. Vothatlangso pen Khorsing Teron report, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.